Ciao a tutti Prima di farmi il resto della casa e tutto il resto Allora, prima di tutto ci dobbiamo fare altre pokeball Mi serve roba per cuocere Dobbiamo prendere le legne No, c'è il carbonatoio già qua dietro Ah, tutto a posto Metti qua dentro Tu cazzo la butti Aspetta, ho bisogno di questo qua per vedere Ok È messo? Sì Ok, perfetto Allora, poi queste qua sono già cotte Mettiamo quest'altra e così ne abbiamo tre Ma quella Quella è la gialla, quella verde A che servono? Quella è la gialla Yellow Allora, quella gialla puoi farci la Mystery Dungeon Map che ancora non c'è Oppure puoi farci Le Ultra Ball Ah, mi dai la... come si chiama il... C'era il Cudine Eh, ce l'ho a casa Merda, valla a prendere Andiamo Un po' cazzo Deco me Ah? Deco me Ah, ok, arrivo Aspetta, aspetta, prendiamo il carbone qua Ah, le prese Tutto a posto Andiamo Possiamo andare Così, così intanto Se vedo qualche bel Pokémon Non lo sfido e faccio evolvere No, faccio evolvere Intanto ci siamo già arrivati Ah, ci siamo già arrivati? Sì, sì Però, veramente Vediamo la dimora di Soul Shevan, ragazzi Attenzione Dove cazzo? Di qua Ah, non è questa sotto Aspetta Ah, c'è pure la scaletta Porca Toria Guarda questa Dove si è fatto a casa? Eh E chi se la vuoi mangiare qua dentro? Ma Eh, se qualcuno vuole minare L'hai trovato, però Ah, no Minchia Guarda questa Dove No, vabbè Non ho parole No, non ho parole, ragazzi Aspettate a rubare Sono povero LOL No Guarda Guarda qui Meraviglioso Ok, allora Scusa Mi sento che c'è la roba qua La facciamo qua dentro, la roba, no? Eh, sì Eh L'unico cospuglio Che mi serviva Ancora deve crescere Allora Mettiamo queste qua in fila Oh, e ne abbiamo 5 Ci facciamo 5 Pokebole, ragazzi Se vuoi Se c'hai altre Pokebole Eh, sì Pokebacche Pokebacche, sì Vabbò Di che cazzo stai parlando? Se c'hai altre G-Cocche Gelle Ce l'ho di altri colori Aspetta Possiamo fare con le ultraball Direttamente Allora Il martello L'ho quasi finito Quindi Sto a fare Ancora questo Eh, l'hai preso tu T'ho a posto Dai cresci il parello C'è una mia Mezza Pokeball Ok Eh, vabbè Mettiamo un'altra E i miei tiri No Siamo seri Ok Dai cresci il barello Cresci Ma che è il barello? È l'unico De Geocche rosse Che c'ho Cazzo Me lo devo fare pure io A farmi Geocche Vabbè Quando c'avrò una dimora Diciamo Io c'ho Le Geocche Cose Nere E gialle Le nere cos'è che ti fanno? Ultra Ball Con le più Le più forti Direttamente Non ho trovato quelle rose Io di Geocche nere Black Capricorn Sarebbe Ne ho dieci Vabbè Voglio farmi le Pokeball Così perché sono più veloci In realtà potrebbe insomma Farmela Almeno un Ultra Ball Così giusto Per fare vedere Di che si tratta Il martello è quasi Oh no Ho fiuto il martello Solo Solo ho fiuto il martello Vai vai tu Finito? Ok Metto pure quest'altro Giusto per vedere Così già fai Ora però ce l'hai un pochino Aspetta tu vai di là Io sto qua Esatto Ce l'hai un po' di ferro Per fare la base Perché me ne servono Questo è uno E me ne servono cinque Un, due, tre Tutto a posto Perfetto Quindi andiamo a posizione Così guarda come Come hai già imparato A fare la base Zola Martello Zola Mi sputa Gicocca gialla Eh sì È appena cresciuta Aspetta Beh Ah ma questo me ne dà due Però Due alla volta E perché? Come? Eh guarda Guarda Ho già cresciuto Un'altra pacca Ah no no Ah no Già ne avevo uno Quando sono pesce Ho già cresciuto Un'altra nera Eh lo so Ho visto Ma che bello C'è stanotte Due nere C'è cresciuta Ho uno Ok L'ultime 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 due Vedete Charmander livello 15 PJ livello 14 E Sun Shreve livello 12 Sun Shreve che Cos'è sto coso? De lo fai Ma che livello è Ma che livello è scusami 17 Inchia Non l'hai fatto livellare No? Ok Quindi Solo che non ricordo Non ricordo quanti Pulsanti ho No one No one Ce l'ha un po' di pietra Sei quello che sei Zola Io c'ho una sola Stona Quante che ne fa? Ne fa uno Merda Quindi ne ho bisogno Ho bisogno di altri Ok Uno due tre e quattro Ma quanti ne ho sei Quindi cinque Botta ferro Nell'altra fornace No vabbè sti cazzi No almeno lo cuocio direttamente In realtà è giusto Allora c'ho due Oh no Ti metto Come si chiama qua? Prendi? E qua ti metto anche il restante che è tuo Otto Ecco Quindi un'altra stone Quindi abbiamo altre due Ci prendiamo questo Oh è cresciuto l'alberello rosso C'è circocchie rosse Cresciuto l'alberello? Sì sì Oh è là in fondo Ok Questo è un altro E ci prendiamo questo qui Ok crafting table E ci abbiamo Uno due tre e quattro Ma ce l'hanno già due Bollsanti Allora Zoul Cazzo Quando cazzo me lo dici È inutile cambiare l'idea Adesso Infatti Uno due tre e quattro Cinque sei Sei pokeball ragazzi Zoul Possiamo andare a prendere I nostri pokeball Zoul Ma che bello È appena cresciuto l'alberello rosso Già c'è il fiorellino Sto a posto C'è il fiorellino Ok Io comunque a mitico lo ammazzo Sì sì dai Compriamoci lo zainetto Con mille Compriamoci lo zainetto Dove cazzo Trovi la pelle O undici di pelle Ok la vedo dei AIA Cazzo di male Qui vedo dei pokemon Che livello siete? Eh madonna 31 e 44 44 44 gatto Si stanno anche menando Dovevi vedere che vince il 31 Hello Ma lo suono così So annoying Mamma mia che parkour Allora Andiamo dalla parte della sabbia Perché sono dei pokemon carini Sì Se sei d'accordo Quindi C'è un po' Beh intanto c'è uno zubat Ma guarda si zubat Ma come faccio a sfidargli scusami Così Ah Devi lanciare la pokeball in aria Sì Quello che me lo devo catturare io 1 e 2 Tieni Tieni Io Intanto vado alla parola Ok Ho ma tirato una mega laggata Madagio Un graveler Ma ero pure a me ha tirato una laggata della madonna Livello 28 Livello 26 Livello 26 Livello 26 Livello 14 Tu sei mio Eh dai Ma perché scappano questi pokemon Alleluia Fight Crash Bam Mamma mia Allo meno troppo A critical hit Crash Bam Attacca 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 Non mi interessa se muori Attacca tu Tu attacca Ok ragazzi Vado con la pokeball Morto Peg Pokeball Usa Cube Cube Dai Pokeball vai Catturiamolo ragazzi Catturiamolo Vediamo se ce la faccio Resta nella pokeball bastardo Resta nella pokeball Cube Yes Ho catturato Nume L'ho avuto Un dollaro Cube E ho catturato Gollet Nice Gollet Bellissimo Gollet A me piace un sacco Z E ho catturato A me��� A megesto E Grazie a tutti.